Lesson 12. Counting by hundred, thousand, million, and billion. 1. Counting by hundred. 100. Isa na daan. Isang daan. 200. Dalawa na daan. Dalawang daan. 300. Tatlo na daan. Tatlong daan. 400. Apat na daan. 500. Lima na daan. Limang daan. 600. Anim na daan. 700. Pito na daan. Pitong daan. 800. Walo na daan. Walong daan. 900. Siyam na daan. 101. Isang daat isa. 102. Isang daat dalawa. 203. Dalawang daat tatlo. 204. Dalawang daat apat. 305. Tatlong daat lima. 306. Tatlong daat anim. 407. Apat na daat pito. 408. Apat na daat walo. 509. Limang daat siyam. 510. Limang daat sampu. 611. Anim na daat labing isa. 612. Anim na daat labing dalawa. 713. Pitong daat labing tatlo. 714. Pitong daat labing apat. 815. Walong daat labing lima. 816. Walong daat labing anim. 917. Siyam na daat labing pito. 918. Siyam na daat labing walo. 919. Siyam na daat labing siyam. 920. Siyam na daat dalawampu. 2. Counting by thousand. 1,000. Isa na libo. Isang libo. 2,000. Dalawa na libo. Dalawang libo. 3,000. Tatlo na libo. Tatlong libo. 4,000. Apat na libo. 5,000. Lima na libo. Limang libo. 6,000. Anim na libo. 7,000. Pito na libo. Pitong libo. 8,000. Walo na libo. Walong libo. 9,000. Siyam na libo. 1,111. Isang libo, isang daat, labing isa. 2,222. Dalawang libo, dalawang daan, dalawampu at dalawa. 3,333. Tatlong libo, tatlong daan, tatlumpu at tatlo. 4,444. Apat na libo, apat na daan, apat na pu at apat. 5,555. Limang libo, limang daan, limampu at lima. 6,666. Anim na libo, anim na daan, anim na pu at anim. 7,777. Pitong libo, pitong daan,
8,887. 8,888. 8,888. 9,995. 9,990. 3. Counting by million. 1 million. Isa na milyon. Isang milyon. 2 million. Dalawa na milyon. Dalawang milyon. 3 million. Tatlo na milyon. Tatlong milyon. 4 million. Apat na milyon. 5 million. Lima na milyon. Limang milyon. 6 million. Anim na milyon. 7 million. Pito na milyon. Pitong milyon. 8 million. Walo na milyon. Walong milyon. 9 million. Siyam na milyon. 1,10,100. Isang milyon, 10,000, 100. 2,020,200. 2 milyon, 20,000, 200. 3,030,300. 3 milyon, 30,000, 300. 4 million, 40,400. 4 na milyon, 40,000, 400. 5 million, 50,500. 5 milyon, 50,000, 500. 6 million, 60,600. 6 na milyon, 60,000, 600. 7 million, 70,700. 7 milyon, 70,000, 700. 8 million, 80,800. 8 milyon, 80,000, 800. 9 million, 90,900. 9 na milyon, 90,000, 900. 4. Counting by billion. 1 billion. Isa na bilyon. Isang bilyon. 2 billion. Dalawa na bilyon. Dalawang bilyon. 3 billion. Tatlo na bilyon. Tatlong bilyon. 4 billion. Apat na bilyon. 5 billion. 5 na bilyon. 5 bilyon. 6 billion. 6 na bilyon. 7 billion. 7 na bilyon. 7 bilyon. 8 billion. 8 na bilyon. 8 bilyon. 9 billion. 9 na bilyon. This is the end of lesson 12.